Merhaba, ben Simay. Oyun yapımcısıyım. Saçlarım kumral, gözlerim kahverengi, pembe bir ceket giyiyorum. Sağ tarafımda bir abajur var, sol tarafımda ise bana hep ilham veren Burhan Doğançay'ın Eye Opener adlı bir fotoğrafı var. Oyun yapımcısı olduğumu başta belirttim. Dünyada 175 milyar dolarlık oyun endüstrisinde bir kadın olarak yaklaşık 6 yıldır sektördeyim. Oynanabilir sanat üretmek mottosuyla kurduğumuz Recontact Games ile oyun sektörüne başladık. Oyun endüstrisine girdiğimde çok az kadının sektörde kariyer hedeflediğini fark ettim ve buna bir çözüm olarak Women in Games Türkiye'yi kurdum. Aynı zamanda Ayvalık'ta terk edilmiş bir köyde eski bir kıraathaneyi bir kıraathaneye dönüştürerek köy çocuklarına sanat dersleri, ilham söyleşileri, kodlama, oyun tasarımı gibi farklı dersler verdiğimiz yaratıcı endüstriler için bir coworking alanı yarattık. Her şey aslında hayatımı oyuna getirmemle başladı. Umarım bu kısa sunumda sizin de hayatınızı oyuna getirebileceğim. Şimdi biraz tarihi geriye saralım ve 2015 yılına girelim. Recontact Games'i biz oynanabilir sanat üretmek mottosuyla kurduk. Hedefimiz teknolojik gelişmeleri yeni sanatsal biçimler yaratmak için kullanmaktı. İlk oyunumuz Recontact İstanbul'da video sanatını mobil oyuna entegre ederek başladık. Farklı sanat disiplinlerini entegre etmiştik. Bizden önce yapan var mıydı? Yoktu. Ama neden biz 3 kişilik bir ekiple farklı bir oyun yapmayalım dedik. Oyunu ilk lanse ettiğimizde Apple tarafından yılın oyunu seçildik ve 153 ülkede feature edildik. Yani bizi sundular. Farklı ülkelerde farklı oyuncularla buluştuk. 3 kişilik başladığımız macerada daha da büyük hedeflerle global yolda ilerleyerek ikinci oyunumuzu Recontact İstanbul Ice of Sky'ı sunduk. Fikret Kuşkan'ın başrolde olduğu, Ahmet Ümit'in senaryo danışmanlığını yaptığı sinematografik bir mobil oyundu. Yine bir farklı bakış açısıyla yer almıştık. Birçok başarılar elde etti ve bizi şimdiki mobil oyunumuz Recontact London'a kadar getirdi. Recontact London'da ise Game of Thrones'tan Ross Mullen'le çalışma fırsatı elde ettik. 8 milyon sanat eserinin olduğu British Museum'u çekimler için kapattık. Londra sokaklarında çekimler yaptık. Ve en büyük hayallerimden bir tanesi de bir senfoni orkestrası ile çalışma fırsatı elde ettik. Moskova'nın en iyi senfoni orkestraları ile çalıştık. Çünkü biz diyoruz ki oyun 8. sanattır. Oyun bir kültür endüstrisidir. Ve Türkiye'de 175 milyarlık dünyadaki oyun endüstrisinde gelişmesi için farklı disiplinlere, farklı backgroundlara ihtiyaç var. Bu yüzden eğer oyuna tutkunuz varsa kesinlikle ve kesinlikle çekinmeyin. Kesinlikle siz de eğer bu tutkunuzu değere dönüştürebilirsiniz. Oyun endüstrisine girdiğimde çok az kadının bu sektörü kariyer olarak hedeflediğini gördüm ve daha fazla kadına ulaşabilmek için, daha fazla değer yaratabilmek için Women in Games Türkiye'yi Oyun Der'in bünyesinde kurduk. Şimdiye kadar yüzlerce etkinlik, eğitim, hackathon düzenledik. Ama beni en çok etkileyen hackathonlardan birisi müzede hackathondur. British Council aracılığıyla biz Women in Games UK'nin CEO'sunu buraya davet ettik ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen kadın oyun geliştiricilerini müzede ağırladık 48 saat boyunca. Önce onlar müzedeki sanat eserlerini gezdiler. 48 saatin sonunda da kendi sanat eserlerini yarattılar. Bir diğer etkinliğimiz ise Hacking the Future'dı. Oyun geliştiricileri, bilim insanlarını, UNDP, sosyal girişimcileri bir araya getirdik ve daha iyi bir dünya için nasıl oyunlar geliştirebiliriz bunlara baktık. Ve şimdi tabii ki yaptıklarımıza baktığımızda şu anki dönemde, bu izole olduğumuz dönemde maalesef çok fazla etkinlik yapamıyoruz. Ama bu bizi durdurur mu? Asla. Yine yolumuza devam ediyoruz. Hibrit etkinliklerimize devam ediyoruz. Şimdi ise Art Hackathon için çalışıyoruz. Sanatı kodluyoruz. Konumuz izolasyon. Psikologlarla oyun geliştiriciler ve genç sanatçılar bir araya geliyor. Bu dönemde yine 48 saat boyunca izolasyonda yaşadıkları sorunları, kendi hayata bakış açılarını, hayatı nasıl gördüklerini oyuna aktarıyorlar. Ve 8 Mart'ta da Artist Sauna'da bu oyunlar bir sanat eseri olarak sergilenecek. Ya birazcık sadece oyuna bakış açımızı değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oyun dünyadaki sinema endüstrisini ve müzik endüstrisini geçmiş durumda. Sadece kodlama olarak düşünmeyin oyunu. Buradaki oyun tasarımı, görsel sanatlar. Düşünün ki biz sadece kendi oyun şirketim Recontact Games'de burada sanatın farklı disiplinlerinden fotoğraf, edebiyat,
e, görsel sanatların birbirinden değerli disiplinlerine yer veriyoruz ve bunları harmanlıyoruz. Zaten buradaki multidisipliner zenginlikten geliyor buranın değeri. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle çekinmeyin. Eğer tutkunuz varsa, bir oyuncuysanız size elimizden gelen desteği verebiliriz. Women Games Türkiye'nin sosyal medyasını takip edebilirsiniz. Ve ben burada şunu da belirtmem gerekiyor ki WOW'un ekibiyle İngiltere'de tanıştığım için çok çok mutluyum. British Council'ın programıyla, Women in Arts and Culture programıyla Londra'ya gittiğimde UK Interactive Entertainment'ın CEO'suyla tanışma fırsatı elde ettim, Joe Twist'le. Çok güzel bir deneyim elde ettik ve Ayvalık'taki Kıraathane, biraz önce bahsettiğim yaratıcı endüstriler için coworking alanı Kıraathane'ye Joe'yu davet ettik. Ve Joe ile birlikte orada güzel seminerler elde ettik. Eğer tutkunuz varsa, heyecanınız varsa bu endüstride, network'ünüzde dünyanın her yerinden insana ulaşabiliyorsunuz ve birlikte değer yaratabiliyorsunuz. O yüzden oyuna gelmekte sakın geç kalmayın.